Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Ơi amĭ ama, adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi Khua tal 12 amăng thun đăo. Tui anai ta hmư̆ tơlơi mơak klă brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu tui anai: Gih anăm huĭ ôh kơ gơñu, yua kơ ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt hơgŏm hăng ƀu jing rơđah ôh, kơdơ̆p hăng arăng ƀu hlâo thâo. Hơgĕt Kâo laĭ kơ ƀing gih amăng kơnăm mơmŏt, laĭ bĕ amăng bơngăt. Tŭm tơlơi gih hmư̆ amăng tơngia, pơhmư̆ hĭn bĕ ƀơi bơbŭng sang. Anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, samơ̆ ƀu thâo pơdjai bơngăt jua. Huĭ bĕ kơ Pô dưi pơrăm pơrai wơ̆t drơi jăn wơ̆t bơngăt jua amăng apui kơtir. Arăng ƀu sĭ čim gah dua drơi sa prăk ôh hă? Biă dah ƀu hmâo sa drơi čim lĕ trŭn gao kơ amĭ gih, Ama gih. Djŏp ară ƀuh ƀơi akŏ gih yap laih. Hơnŭn anăm huĭ ôh, gih yom hloh kơ lu lin čim gah dơ̆ng. Hơnŭn hlơi pô pơrơđah Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama Kâo, Pô dŏ ƀơi adai. Hlơi pô hơngah lui Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng amra hơngah lui pô anŭn ƀơi anăp Ama Kâo Pô dŏ ƀơi adai. Ơi amĭ ama, adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ta hmư̆ tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ta hmư̆ tlâo wơ̆t Yêsu Khua Ñu laĭ ƀing čuăt tui Ñu: Anăm huĭ ôh. Tlâo wơ̆t Ñu laĭ hăng ƀing čuăt tui Ñu. Hrơi anai ta tui đaŏ, samơ̆ ta huĭ lu đơi. Yêsu Khua Ñu laĭ hăng ƀing ta anăm huĭ ôh, samơ̆ ta huĭ. Yua hơget ta huĭ, hrơi anai ta huĭ lu. Huĭ atâo, huĭ ƀu hmâo čen, huĭ ƀu thâo mă bruă hơget hiam, ta huĭ lu đơi. Yêsu Khua laĭ anăm huĭ ôh. Ta huĭ yua kơ ta ƀu hmâo Yêsu Khua ôh. Pran jua ta ƀu hmâo Ñu ôh. Rĭm hrơi Khua, rĭm hrơi yom prŏng ta nao sang jơnum, samơ̆ pran jua ta ƀu mŭt ôh. Anŭn ta huĭ. Yêsu Khua Ñu laĭ hăng ƀing čuăt tui Ñu, hăng Ñu laĭ rĭm čô ƀing ta anăm huĭ ôh. Yêsu Khua Ñu laĭ ƀu hmâo Kâo, ƀing gih ƀu thâo ngă hơget hơget ôh. Ta huĭ yua kơ ta ƀu hmâo Yêsu Khua, anŭn ta huĭ lu đơi, huĭ mơai. Hrơi anai ta hmư̆ tơlơi mơak klă Yêsu Khua laĭ rĭm čô ƀing ta anăm huĭ ôh. Kâo rơkâo rĭm čô ƀing ta, ta tơña pran jua ta ƀơi anăp Yêsu Khua, ta khăp kơ Ñu ƀĕ. Ta khăp kơ Ñu, ta iâu laĭ hăng Ñu, Ñu dŏ tơm ta, Ñu pơpŭ brơi hiam kơ ta, Ñu git gai brơi kơ ta biă mă, Ñu brơi kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng hiam hrơi hiam čan, ta ƀu huĭ ôh. Mơ̆ng anăn Yêsu Khua, ta iâu laĭ, ta pơđuaĭ yang sat. Mơ̆ng anăn Yêsu Khua, ta iâu laĭ rơkâo Ñu pơsoi ƀing ta bruă. Ta čuăt tui Ñu, hrup ƀing čuăt tui Ñu. Lơm ta hmâo Ñu, ta ƀu huĭ ôh. Anŭn tal sa kâo rơkâo rĭm čô ƀing ta gir kơ tui anai. Rĭm hrơi ta iâu lăng Yêsu Khua biă mă. Lơm ta kơkuh kơ Yêsu Khua, lơm ta mŭt, lơm ta hơduah, ta rơkâo Ñu bưp rơhĕm kơ ta. Rơkâo Ñu dŏ tơm ta, lơm hmâo Yêsu Khua ta ƀu huĭ ôh. Tal dua, Ñu laĭ hăng ƀing čuăt tui Ñu: Hlơi pô pơrơđah Kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, Kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama Kâo dŏ, Pô dŏ ƀơi adai. Ñu kiăng ƀing ta pơrơđah Ñu ƀơi anăp mơnuih mơnam. Lơm ta huĭ ta ƀu ngă gơ̆ng kơ Ñu ôh. Anŭn kâo rơkâo rĭm čô ƀing ta, rĭm hrơi ta gir kơ tui, ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Lơm ta nao sang hơduah, arăng lăng ta mŭt sang hơduah, ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Lơm ta mă bruă khul, lơm ta mă bruă sang jơnum, lơm ta ƀơ̆ng huă, ta ngă hơget hơget, ta iâu laĭ. Mơnuih mơnam lăng ta. Yua hơget ƀing Công giáo ñu ngă anai? Anŭn ta ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Yua kơ ta thâo krăn Khua Yang Adai Ama ta. Ta thâo krăn Yêsu Kristô Khua, Pô khăp kơ ƀing ta. Ñu jing mơnuih mơnam ta. Ăn kơ tơnap, djai ƀơi kơnang hăng hơdip glaĭ yua kơ ta. Ñu kiăng dŏ tơm ta, Ñu kiăng bưp rơhĕm kơ ta. Ta ƀu hmâo hơget ôh, kâo rơkâo rĭm čô ƀing ta gir kơ tui anai, rĭm hrơi ta ngă gơ̆ng kơ Ñu mơ̆ng pran jua ta. Tơm anŭn yơh, ta bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ Yêsu Kristô Khua. Ta rơkâo Yêsu Khua dŏ tơm ta. Lơm hmâo Yêsu Khua, ta ƀu huĭ ôh. Lơm hmâo Yêsu Khua mơ̆ng pran jua ta, ta ngă gơ̆ng kơ Ñu. Tơm anŭn bơni kơ abih bang.